Lionáird Ó Braonáin, an tAthair Ted, an tAthair Dougal agus an tAthair Jack ar Oileán Craigie mar go raibh siad i dtrioblóid. Ach bhí siad i dtrioblóid arís is arís eile ar Oileán Craigie. So ansin bhog sé an triúr ó Oileán Craigie go hInis Meáin ionas go mbeadh siad go hiomlán as radharc. Tá Gaeilge mhaith ag an tAthair Ted agus ag bean uasal Doyle ach tá fadhbanna ag Dougal leis an teanga. Maidir leis an maidir leis an Athair Jack, bhuel, níl fhios ag éinne cad a thiocfaidh amach gach uair a osclaíonn sé a bhéal. Seo Athair Ted. Bhéal! Sméal! Fail! So, Dougal, seo muid sa Ghaeltacht. Right, Ted, I mean, ceart go leor, Ted. Ná déan dearmad ar na rudaí a dúirt an tEaspag Lionáird Ó Braonáin linn. Ceart go leor, Ted. Um, uh, Ted, cad a dúirt linn, I mean, an tEaspag Ó Braonáin linn? Dúirt sé 3 rud. 3 rud. Sea, 3 rud, Dougal. Uimhir a haon, bí go deas le daoine ar an oileán. Bí go deas leis na daoine. Sea. Uimhir a dó, bí cairdiúil leis na daoine ar an oileán. Bí cairdiúil leis na daoine. Sea. Agus uimhir a 3, an ceann is tábhachtaí ar fad, bí ionraic leis na daoine ar an oileán. Ionraic? Sea, ionraic. Right. I mean, ceart go leor, Ted. Cad é ionraic? Honest, Dougal, honest. Bí ionraic leis na daoine, inis an fhírinne dóibh i gcónaí agus ná inis aon bhréag dóibh. Bréag. Smig. Héig! So Dougal, seo muid ar Inis Meáin. Right, ceart go leor, Ted. Sin é Dougal. Ní bheidh sé i bhfad go dtí go mbeidh an Ghaeilge chomh líofa agat is atá an Béarla. Go raibh maith agat. Tá ceist agam duit, Ted. Sea? Cad é an Béarla? Sin é an teanga a labhrann tú ar Oileán Craigie, is é an Béarla an gnáth-theanga in Éirinn. Cad é cad é gnáth? Gnáth? Sin rud nó rudaí a tharlaíonn gach lá. Gach lá? Sea. Mar shampla, bíonn tusa ag caint liom gach lá. Sin gnáthrud. Gnáthrud! An gnáthdhuine sin, Ted. Bhuel, Dougal, is gnáthdhuine mise, ach nílim cinnte gur gnáthdhuine tusa. Gnáth. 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 Agus teanga, Ted, an cad é teanga? Language, Dougal. Is teanga í an Ghaeilge agus is teanga eile í an Béarla. Agus an raibh teanga agam ar Oileán Craigie? Bhí, cinnte! Bhí Béarla agat! Bhuel, ar a laghad, droch-Bhéarla. Béarla? Sméara! Sasanach! Ted, an raibh aon teanga eile agam? Bhuel, Dougal, bhí teanga i do bhéal. Béal? Sméal? The Magic Roundabout. Ted, an bhfuil béal agat? Béal? Yeah, tá fhios agat. Béal agamsa. Níl. Ní bean mise agus ní Muslamach mé. Is Sagart Caitliceach mé. Ní chaithim fial, caithim bóna Rómánach. Caitheann gach sagart Caitliceach bóna Rómánach. Ach ní chaitheann Jack bóna Rómhánach. Bhuel, Dougal. Ní gnáth-shagart é Jack. Agus ná bac le Jack, tá áthas orm go gcaitheann sé aon éidí. Éidí? Sméidí? Lady! Bhuel, tá ceist agam duit eile. Cén fáth a bhfuil muid ar The Isle of Man? Cad é? Bhuel, cén fáth a bhfuil muid anseo ar an Isle of Man? Níl muid ar The Isle of Man, táimid ar Inis Meáin. Bhuel, nach é Inis Meáin an t-ainm Gaelach ar The Isle of Man? Ní hea, sin Oileán Mhanann. Oileán Mhanann? Ní hea, Oileán Mhanann. Tá an oileán sin ar an taobh eile den tír, idir Éirinn agus Sasana. Tá muid ar Inis Meáin, idir Éirinn agus Meiriceá. Meiriceá! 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 Tá ceist agam duit eile. Bhuel, cad chuige a bhfuil Jack ag rá Smeiriceá agus sméidí agus smol agus araile? Níl mé cinnte, Dougal, ach chonaic mé é cúpla lá ó shin ag féachaint ar chláracha Meiriceánacha ar an teilifís. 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 Smeilifís. Jellyfish. An raibh sé ag labhairt Meiriceánach ansin? Níl fhios agam. An dtuigeann tú Meiriceánach? Tuigim agus ní thuigim. Oh! Scimrob! Go! Caithfidh mé go! Is bacach thú. Is bacach thú, Jack. Cad atá cearr le do chos? Fág an bealach a amadáin! Caithfidh mé go! Ní thuigim, Jack. Ní thuigim. Fág an bealach! In ainm Dé, a phleidhce amadáin, caithfidh mé go! Cad é an bealach? Ní thuigim. Go, go, go. Cén fáth a bhfuil Jack mé? Ted, cén fáth ar bhuail Jack mé? Ní thuigim. Tá deifir air agus bhí tusa sa mbealach air. Agus cad atá cearr le cos Jack? Bhuel, thit sé nuair a bhí sé ag teacht abhaile aréir ón teach tábhairne. Ó, fear bocht. Agus má smaoiníonn tú air, Dougal, tá ceacht maith ann duitse. Ceacht? Cén ceacht? Ó, tuigim anois, ní cóir dom dul go dtí an teach tábhairne! Ní hea. Seo an ceacht. Ná bac le Jack an Bacach agus ní bhacfaidh Jack an Bacach leat. Sin é. Agus anois. Uimhir a ceathair. Uimhir a ceathair. An ceist, tá ceist. Cén t-am atá sé te? Cén t-am atá sé te? Beagnach 11 a chlog. Tá an t-am istigh mar sin le haghaidh cupán tae! Ó, tá an ceart agat, Dougal. Bíonn cupán tae againn ag an am seo gach lá. Gach lá? Bhuel, is gnáthrud é mar sin. Sea, Dougal, gnáthrud. An bhfuil ocras ort, Dougal? Níl, ach tá tart orm. Tart? Tá tart orm. Tart! A smart! Fu! Fu! A fu! A fuinneog! Anois, a bhuachaillí, cupán tae agus píosa císte. Ó, ar fheabhas, a bhean uasail. Go raibh míle maith agat. Píosa císte. Císte arán Cén sórt? Cén cén sórt? Rinne mé ar maidin é. Císte císte arán coirce? Cad é arán coirce? Sin oats. Tá an císte déanta as coirce. Sin ceart a athair. Bhain mé an coirce mé féin sa pháirc. Ar an oileán seo tá go leor cnoc. Coirce! Smack! Fuck, I lost it! Ach ní maith liom coirce, Ted. Chuala tú an bhean uasal Doyle, Dougal. Bhain sí an coirce í féin agus rinne sí an císte í féin. Sin ceart a athair, bhain mé an choirce le mo lámha féin agus rinne mé an císte. Ach ní maith liom coirce, Ted. Ní féidir liom é a ithe. Beidh mé tinn. Anois, Dougal, ná bí páistiúil, child. Is duine fásta thú agus itheann daoine fásta gach rud. Cad tá cearr leat, a athair Dougal? Tá sé tá sé caillte. Bhuel, níl ocras orm anois, ach tá tart orm. Tá tart orm agus tá an tae seo an-deas. Bíonn do chuid tae an-deas i gcónaí. Ní dhéanann aon duine ar domhan tae chomh deas leis an tae a dhéanann tusa, a bhean uasal. Níor bhlais mé riamh tae chomh blasta leis an tae seo. Tuilleadh tae le do thoil, a bhean uasal. Ach tá an cupán sin lán, lán go béal! Tá do chuid tae chomh deas sin. Ba mhaith liom cupán tae eile, mar sin. Dougal, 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 Dougal. Beidh cupán eile agat nuair tá an ceann sin ólta agat. Anois, ith do chíste a rinne an Bhean Uasal Doyle duit. Ith do chíste. Sin é, maith an fear, a Dougal. Itheann daoine fásta gach rud, is iad na páistí amháin nach itheann rudaí. Tá sé páistiúil a rá nach maith leat aon bhia, go háirithe an bia blasta a réitíonn an Bhean Uasal Doyle dúinn. Go raibh míle maith agat, a Athair. Anois, a Athair Jack, an mbeidh cupán agus píosa císte agat? Ó, cá bhfuil an cupán? Ná bí ag gáire! Ah, go on, go on, go on, go on. Go on, go on. Okay. Smokey! Oy vey! Gabh mo leithscéal a bhean uasal. Ar chuala mé duine ag cnag ar an doras tamall ó shin? Chuala, cinnte. Bhí Neilí Uí Néill ann. Neilí Uí Néill. Neilí Uí Néill. Tá Neilí Uí Néill ar mbean an phoist. All right, all right. An postman. Tá an bhean an phoist. Oh, the post van! Ah, is bean í Neilí agus gach lá bíonn sí ag tabhairt amach na litreacha. Is bean an phoist í. Poist. Squished. Agus an raibh rud ar bith an phost domsa, a bhean uasal? Tada. Ar fheabhas. Cá bhfuil sé? Cá bhfuil cad é? Cá bhfuil an tada? Cad é? Bhuel, cá bhfuil an tada a bhí sa phost dom? Ní raibh tada sa phost duit. Tuigim anois. Is cleas é. Tá tú ag imirt cleasa liom. Inis dom, a bhean uasal, an bhfuil an tada beag? Bhuel, is tada fada é mar sin. Bhuel, cá bhfuil sé, a bhean uasal? Cá bhfuil cad é? Bhuel, an tada fada. Dúirt mé leat nach raibh tada sa phost duit. Tá rudaí le déanamh agam. Slán. Níl faic agam duit. Faic! Smack! Smack! Goodness sake! Son of a spook! Oh, that's the handshake. An bhfuil tinneas cinn ort, Ted? I do now. Tá, Dougal. Bhuel, an tinneas gola ort? Tá. Yeah, Dougal. Bhuel, Ted, tá ocras orm. Tá ag súil go mór le mo bhricfeasta an bhfuil ocras ort, Ted? Hang on. This is the next day when Ted has a hangover. Just to be clear. Níl. Bhuel, tá tá an ocras ormsa. Mé féin, fad is Ted. Tá súil tá súil agam go mbeidh uibheacha agus bágún agus ispíní. Ispíní? Squish! Píní! Cailíní! Ná bí ag caint fé uibheacha agus bágún, Dougal, le do thoil. Anois, a bhuachaillí, bhur mbricfeasta deireanach ar Inis Meáin, uibheacha agus bágún. Tá a fhios agam céard atá cearr le athair Ted. Cad tá cearr leis? Tá póit air. Bhí sé ag ól sa phub aréir. Ar chuala tú é ag teacht abhaile aréir? Chuala. Chuala gach duine ar an oileán é. Bhí sé ag canadh amhrán os ard, an t-amhrán sin Our Rosie's the best of value. Our Rosie's the best of value. Sea, tá's agat. Our Rosie's the best of value, our Rosie's the best of value, our Rosie's the best of value. Anois I've topped the trout. Sin é, sin! Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh. Ó, ar chuala tú é ag scairteadh amach san oíche, a bhean uasal? Chuala, chuala gach duine ar an oileán é. Is dócha go raibh tromluí aige. Tromluí? Scumluí! Bruce Lee! A bhean uasal, tromluí? Cad é tromluí? Nuair a bhíonn brionglóid go dona leat. Ah, tuigim anois, bhí sé ag scairteadh amach go raibh rud éigin ag rith ina dhiaidh. Ag rith ina dhiaidh? Sea, bhuel, agus bhí sé ag caoineadh agus ag rá, Ná hith mé! Ná hith mé! Rud éigin ag iarraidh é a ithe, an fear bocht. Bocht! Smut! Feather! Anois a Athair Ted, ith do bhricfeasta, inis amach duit. Níor mhaith liom aon bhricfeasta, a bhean uasal, go raibh maith agat. Anois Ted, ith an bricfeasta blasta a rinne an bhean uasal duit. Níl níl ann ach an gnáthbhia a bhíonn againn gach lá. Sin náire an fear. Itheann gnáthdhuine fásta gach rud, is iad na páistí amháin nach n-itheann rudaí. Tá sé páistiúil a rá nach maith leat aon bhia, go háirithe an bia blasta a réitíonn an bhean uasal Doyne dúinn. Go raibh maith agat. Bhuel Ted, bhí muid ag caint faoin mbrionglóid a bhí agat aréir. Ná bac leis an mbrionglóid sin le do thoil. Ach bhí tú ag rá go raibh rud éigin ag rith i do dhiaidh. Cad a bhí ag rith i do dhiaidh? Tada, tada, tada. Tada. An tada fada. Ní hea, ní hea. Bhuel, an raibh an tada fada ag rith i do dhiaidh? Ní raibh, ní raibh. Bhuel, an raibh fiacail mhór ag an tada fada? Ní raibh in ainm Dé, Dougal! Ná bí ag caint faoin tada fada! Tá tinneas cinn orm! Agus tá mise dubh dóite freisin as a bheith ag éisteacht faoin tada fada! Tá tinneas cinn orm! Tinneas? Sciminnis? Guinness! Cad chuige a raibh an bhean uasal crosta liom, Ted? Cad chuige? Inseoidh mé duitse, a bhuachaill. Níl tada i do chluasa. Níl tada idir do chluasa. Níl dada idir do chluasa. Níl a dhath idir do chluasa. Níl faic idir do chluasa, níl faic ná fríde idir do chluasa, is créitín tú, an dtuigeann tú? No. Moron! Moron! Tuigim moron! Tá mórán duine in Éirinn. Níl mórán duine ar an Inis Meáin. Ach cad chuige ar scairt Jack moron amach ansin, Ted? Bhuel, nach bhfuil aon rud le rá agat, Ted? Tada. Sin é.